Tsav ncaim tus nrog nrog nyuj 12 cab los kiag no lawm. Ua si, ib kub kiag lawm. Ib kub kiag. Kiag, ob kub kiag, peb kub, rau vaj tag tag. Ua yau, yeej kiag, tsav ncaim tus lub vaj 12 rog dig kiag lawm. Tshaj plaws kiag, nej tsis tuaj saib hnub no yuav tas li. Laj kab tawg tab tob tshaj plaws. Aiv tshaj plaws, ntxov kiag lauj. Txawj tshaj plaws 12 rog dig. No yog Tswv Zoo Siab, tus no tus thaum ntawd swb tiab. Tus thaum ntawd swb npaum tiab nrau thaum los los nag lawm. Ua yuv, tsis pom lawm ua. Nws tsis muaj pom li, niag dub no na. Plas lawm, plas lawm, plas lawm. Ua yuv, nqaim qhov thiab lauj. Nqaim qhov lawm, nqaim qhov lawm. Cov hnub no tib co dub kwv xwb. Ub, tus dub si lawm xwb. Tus dub si lawm xwb. Tab sis tus dub qhov Ub, niag dub yuav luag nqa ho. Ua, tau nplaum thiab. Niag dawb no lub cev tsuas nchav thiab. Ua yuv, yuav nqa no. Ua yuv, ib teg thiab lauj. Ib pliag mas yog lauj. Tau li. Sab xis thiab li. Tus dawb thau, tus dawb thau thau xwb, tus dawb thau los nrau no tam no. Ub, sab no tsaus tsis pom li. Ua yuv, npleem thiab, npleem thiab. Nws tej kub ntev ntev ob nrog tas tsis ua kub li. Tus dub no los yeej sab kawg thiab ho, nrhav tsis lawm. Zog loj yav thiab yuav tsis tau tab sis lwm zog me. Tus dub no nrhav tsis lawm thiab xwb. Txhob nyob sib sib ze. Hnav tsho lub. Ub, ntshav si laws xwb. Tus dub ces ntshav si laws saum pliaj los xwb ho. Nrog tib tauj av. Nej sib nraus ces yeej koj tsis raug kuv, kuv raug koj li no ntag na, nej sib nraus. Hnub no tso mas tib cov neeg txawj xwb ntag hnub no na. Hnub no tib cov neeg txawj xwb nrau mas raug yam nkaus. Tus dub, tus dawb thau thau. Luam tsis tau tsis hais qhov luam, zaum no dub tso ceg pheej los thiab ces. Tso ceg pheej thiab yog. Ub, tsis txhob cog thiab. Nws mas tus txiv muab xyuas nws paub nws tsis kam sawv siab os. Zaum no ces ub. Thaiv thaiv thaiv. Txhob tshum txhob tshum thiab tsis ntshai. Tag nqa koj tus pa rau saum tib tsis daws tau. Txhob tso pa koj peb dhia los ces peb nrov toog. Ntshav liab ploog xwb tam no. Tsis yog tus dawb no mas yeej tsis tau li thiab, tsis yog tus dub no ntshe tsis tau thiab. Ob tug no. Nws raug kawg thiab tab sis ib leeg mas ib teg na ob yog no na. Ui, cas tseem npleem haib luaj thiab. Txhob tso pa hauv koj, txhob tso pa hauv koj. Neb txav los pem toj no kom nws tawm koj. Neb txav rau sab tod kom nws pa ntag. Txhob na, txhob na. Tus dub los yeej mag ib kub thiab. Tus dub mas peb teg tab sis mas, tiam sis nws tsis txhob tob, kwv tsis laib txhob tsis tob. Tab sis nws txhob tsis tob. Nws qhov tawv tuab tuab ntawd. Sab xis ces plam plaws, sab laug ces plam plaws tuaj saud ces mus nkaug kiag xwb na. Mas cov no muaj daj no ces yeej hloov li xwb. Ui, tsis yog tiag tiag npleem kab xis. Npleem kab xis. Ub, tshuaj heev tiag tiag li. Cov uas chob kiag kwv tsis laib li. Xa qhov no nkaus xwb, tsis mus nram tiaj. Sab tod thiab. Ub, cas. Ua yuav. Quav caj dab nws thiaj dhia. Quav caj dab lawm, quav caj dab lawm. Txhob quav caj dab ces tod.